Ketika ada seseorang sedang bepergian dari sehabis sholat asar, terus pulangnya sampai maghrib, dan ternyata perjalanan masih jauh, terus orang tersebut niatkan sholat maghribnya jamak, sedangkan jamak kan mengumpulkan dua sholat. Terus yang saya tanyakan, niat sholatnya nanti kan jamak, ya Habib. Nah, masa aku Habib? Apa niatnya itu sama seperti qasar? Oke. Lalu orèng nèka lo' pengalaman bahwasanya jamak itu jamak takdim, jamak takhir, zuhur bân asar, maghrib bân isya. Bânnè pas asar èjamak bân zuhur. Terus ki kodhu cokop syarat. Perjalanan 82 kilometer atau bâdâ sè adhâbuwâghi 85 kilometer. Kodhu perjalanan sè bânnè kaangghuy kamaksiatan. Terus di antara syarat-syarat ka'dinto, kodhu lèbât dâri bâtessa dhisana, mujawazatul had, kodhu parebbhâ'ân ajamak nèka ta' dâpa' dâ' ka lokasi tempatta. Èngghi, walaupun sebetulnya lebih utama ta' jamak manabi ta' sampè' dâpa' dâ' tello' marhalah. Karena mazhab Hanafi ngoca'aghi tello' marhalah. Cuman, abâ' musafir-musafir. Apalagi dâpa' ka roma jârèya perkiraan asar ghi' jâpo. Sengka sabhâjâng asar neng è roma, lesso kakabbhi lagi. Lah jamak takdim aè bukka' seumpama nyaman, ta' masalah. Karena sè penting neng waktu sholat ka'dinto ta' dâpa'. Dawamus safar ila tamamis sholat. Manabi jamak takdim ka'dinto kodhu aniyat jamak neng è waktu sholat sè partama. Pas jamak takdim ka'dinto kodhu tartib, kodhu sholat sè adâ'ân kaadâ'. Manabi jamak takhir ta' wajib tartib. Jamak takdim ka'dinto, napa niyatta ghi? Ya, niyat è dâlem atè sampèyan. Sè penting ghi' ta' ngolok salam sampèyan ta' niyat jamak, dhâddhi jamak. Ta' harus jam'an, jam'a takdimin, ta' osa. Atè sampèyan ngoca', "È, jamak bhâi kèna' ka." Èman seumpamana. Ya, la dhâddhi jamak nèka pon, la nèka aniyat. Kor kèng ghi' ta' ngolok salam. Makana èkoca'aghi, ghi niyatta nèka baqa'u waqtil ula. Niyat, niyatul jam'i fiha ay fi athna'is shalatil ula walau ma'as salam. Makè pas abhâreng bân salam, pas niyat. Jamak bhâi, lepas jâgâ. Ghi sè nomer dua, kodhu dhuli-dhuli. Kodhu dhuli-dhuli, yakni pan marè sè adâ'ân, pakon dhuli asholat dâ' ka asar, manabi jamak kalabân jamak takdim bân asar. Ghi kosor. Mon maghrib adâ' kosoran. Kosor nèka khusus sè pampa'. Pampa' bisa dhâddhi dua nèka kosor. Nah, kata nabi jamak takhir, sè cè' pentingnga neng è waktu sè partama kodhu aniyat. Engko' lagi ajama. Pan abhâjâng jamak, ya la ta' osa aniyat, ghellâ' sè èkabhuto niyatta. Mon Madhurâ kan molaè ghulâ molaè lambâ' pan niyat usolli jam'a ta'khirin. Mè' ghi' napa jamak ta'khir jâ' sè èkabhuto neng, kan sè èkabhuto neng iyân. Syarat jamak ta'khir nèka dua, niyatut ta'khir wa qad baqiya min waqtil ula ma yasa'uha. Sè nomer dua, dawamul udhri. Nèka sè èkabhuto dâlem niyat. Jadi langsung dâremma, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri. Jamak ghellâ', pon. Manabi neng jamak takdim, ghi' dâ'. Èngghi ngakowi sènga' kassa, ya bhâghusân polè. Bânnè alarang. Kèng maksod ta' harus, ta' harus.